Sekarang aneh banget. Itu orang-orang ngapain pada nonton dia? Sambil itu lagi, fish. Kalau Desta. Nah, jadi mereka ada konten di MLI di Majelis Lucu Indonesia itu mereka bertiga. Memang kalau dilihat ya itu kontennya absurd banget. Emang itu konten isinya apa sih sebetulnya? Sebenarnya konten itu berdurasi untuk kita menjadikan satu sama lain pertemanan ini untuk menjadikan titik terang kami bersahabat bertiga. Enggak, kalian bersahabat banget emang bertiga tuh. Oh parah, ini banget udah. Maksudnya udah lama gitu. Baru. Kalau baru saya nggak ini banget dong. Tapi untuk di konten memang selalu bersama.